Oras marita sa luna. Perhalado HKBP Jalagura Cimahi. Pasaton tu sederuas. Do tamu namaro merminggu sadarion. Suaksoni do amanami inanami hahanggi pinaribot na mengikuti ibadah melalui live streaming. Selamat beribadah marita. Selamat hari Minggu Advent napa opatom marita salutna. Tapuji matuata marhitede nomor 510 sada ayat sada 1 rudi ayat dulu.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian atau mapalangi dohot tanaon. Amin. Marulupuluk maho jalan marlas ni roha ali borusion. Aidama, naroma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami jala debata nami, nama dok moleate dohami tuho sian nasaroha nami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus nebalaho kami siat dosa dot hamatean. Hupangi dohami, saipatiur jala rajai marohanami merhite-hite todim to diperbadiai. Asa unang kurohanami midah hamamaten nai, urupi hami, asalamu tadahami ibana raja naung roi, sisok bau nisadok jolma na dilihat portibion. Amin. Mari dehita sabuka de nomor 45 ya onum 17. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoturi dalanna, ay hona uhum na dosugot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunom ari maulahamu nasa siulaunmu, alai ang guari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdui, dang jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunom ari rodi topa debata lang doho tano do lau do nasay sina. Dungi, maradiat do ibana di ari papituhoni. Di bahay nido ubahan na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari padadanan nai jaladi perbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu, asa mertua ho, jalaliling mangulu di tanong na nilahon ni Jehovah, di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakuk, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu, maralohon dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan sari penidongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Buharo padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Audo Jehovah debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhod dosani amana to pinoparna, rodi sudut patuluhon rodi sudut pahopaton, pinoparniakan na sogon roha diau, alai asido rohaku diakan na ribu-ribu, akan na marholong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, ido sahatna, atong rak mangidogogo may tatutuhata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan bata, say pargogo imahami, mangulahon na bartu patik mi. Amin. Mari kita sebut ke nomor 627 ayat sada rodi ayat 2.
Tatopoti madosata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung, na pungudo kami di julom martang yang tuho. Dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asin roham na gudang ido. Saya si maroham midasadok bangso nami, sesama dosa nami sa luhut na. Saya sungguli marohan nami, asamuba rohadot pakalangan nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Roma hamu tuaw asamang hulu terdimuna ninna Tuhan Jahuba. Tuksura rarado sa muna songon abit bunga dadap, botardo bahinoku songon itak. Nakperara songon abit hasuba, gabe songon hapas domse. Hasangapon madidibata na digijang. Amin. Maredeta sa bukid di nomor 22. Tatangyon mahatani debata, nagabe turpuk epistel di minggu Advent na papaton sadarion, imana di Enesian Jesaya 62, mamuka sadasa rudi ayat 5, tajahama na marsikat soreng. Ala ni Sion dang terbahe nausip, jala ala ni Jerusalem dang ulu au popomana, paima bicar hati goranna songon sodang ni matani hari, jala hatu auna songon sulu-sulu na marsi gorgor. Jadi gabe tupal hamuliaun maho di tangan ni Jahuba, jala tupal harajaun di tangan ni debata. Ay songon rikot ni doli-doli mga ririt na marbaju, songon diro rikot ni akka anak mo mga luluiho, jala songon las ni roha ni panguli mida na ni olina, songon ido las ni roha ni debata midaho, ido sahana, mertua do akan ato manghihon hata ni debata, jalan na upiopsa. Amin. Maredeta sa bukid nomor 577, ayat 1, 2 ayat 2.
sa tidak ko maha porsiyaw tay, son na hinatidak ko nidongata sa porsiyaw di sa dok portibyon, ra mahitamad dok. Aw porsiya di dibata Jehova, ido ama pargugo na suatu dusan, na tumapalangi dohot tano. Aw porsiya di Jesus Kristus, anak ni dibata Jehova na sasadai, ima na tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya to di porbadia, adorak sukabubuhan. Ido tuhatan na tumaon na berni, di panguhuman ni silatos, na matetarpajal do ibana di hao pinot silam, na tuat tubana torudong di tanong, na mula mangolo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pay monolok sugot tu tanoon, manguhumi ala na mangolo dohot na mate. Au porsia di tod di porbadia, jaladong sada huria na badi, huria hatopan ni ala Kristen akka na badia, do di hasesan ni dosa, do di hatai naman do, mula mangolo do sugot daging ala naong mate, do di angoluan na sora suda. Amin.
Tapa ihu majo sona patak kasutik ting di minggu ta sadarion. Tikting Namar Ragam Minggu 21 Desember 2025. Naparjolo Guarne Minggu. Guarne Minggu ta sadarion ima Minggu Advent napaupaton. Topik ni Minggu ta sadarion ima ditopot debata do bangsona. 2. Koordinasi Parhalado. Di hari Selasa 23 Desember 2025 koordinasi Parhalado Matsohot. 3. Amplop iuran diakoni sosial. Di minggu ta sadarion 21 Desember 2025 patu pota do papungu amplop iuran diakoni sosial dalat talau manupahi ulan para sinirohaon ni huriatta. Tapasahat may ditikin na papungo pelean paduahon hita tujolo. Alani tatupahi madibagasan las ni roha marhororoan sian hapor siaota. 4. Pos pelayanan di Cipatat. Di minggu sadarion 21 Desember 2025 di patupa mapar mingguan na perjolo di pos pelayanan Cipatat masuk pukul 08.00 WIB. Punguan ina Debora mautusan sian huriatta na niuluhon ni Pendeta Resort Parhalado Resort dohot seksi Zending. 5. Natal Remaja. Seksi remaja Menang Bajar-Bajar HKBP Cimai Jalan Lurah patupaon perayaan Natal di sadarion Minggu 21 Desember 2025 masuk pukul 10.30 WIB. Inganan HKBP Jalan Lurah. Pinanggi do matu sude remaja Menang Bajar-Bajar asadoro dohot wacarai. Onom Natal Paroma. Natal Paroma di Patupa di hari Senin 22 Desember 2025 masuk pukul 10.00 WIB. Pinanggi do ma tuhita sude ama ina asaro tu acarai. Itu Natal acara keluarga. Pinangi do ma asaganup keluarga patupaon acara Natal di ganup keluarga di hari Selasa 23 Desember 2025 pukul 20.00 WIB. Tertib acara Natal keluarga nungga di parade di pituni gereja asa tabuat masada tu ganup keluarga. Walu Perpunguan budari perningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus ibadah malam Natal. Di hari Rabu 24 Desember 2025 perpunguan budari perningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus ima ibadah malam Natal patupani uriat terus 2 hari kebaktian. Kebaktian perjolo masuk pukul 10.00 WIB bahasa Indonesia. Pukul 10.00 WIB kebaktian napaduaon masuk berbahasa Batak. Sia pesta Natal perjolo dohot marulaon nabadia. Di hari Kamis 25 Desember 2025 ima pesta Natal na perjolo. Pesta peringatan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Patupani huriat do 2 hari kebaktian. Ima kebaktian aparjolo masuk pukul 07.30 WIB bahasa Indonesia. Dohot arian masuk pukul 10.00 WIB bahasa Batak. Dungi diuduti mga marulaun nabadia. 10. Pesta Natal paduahon dohot pandidion nabadia. Di hari Jumat 26 Desember 2025 ima pesta Natal napaduahon. Pesta peringatan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Patupani huriat tado kebaktian masuk pukul 10.00 WIB. Satu kali ibadah.
di padomu matu pandidion nabadia. Tu ruas di hurian anak yang mendaftar asa dibuan ma surat pengantar sian situa wekna. Dohot melampirkan akte kelahiran dohot kartu keluarga. Paling lambat tanggal 22 Desember 2025. Pastoral tanggal 20 Desember 2025 pukul 15.00 WIB bertempat di gedung IL Nomensen. Pasapul sadaon marulau nabadia tuaka sahid menahun. Patu pauni huriat tama marulau nabadia tuaka ruas nas marsaid menahun. Ima di hari Sabtu 27 Desember 2025 dimulai pukul 00.00 WIB sekaligus penyerahan tali kasih untuk jemaat nomor site menahun. 10.2 mengganti mobil Huria. Mobil Huria merek Avanza D104 10 TF nunga di garis hargana 70 juta rupiah. Jalan nunga diganti tu mobil na baru merek Avanza CVT dituhor secara kredit. Dohot uang muka hasil penjualan mobil na leleng 70 juta rupiah ditambah cashback 31.700.000 rupiah. Total DP 101.700.000 rupiah. Dicicil selama 4 tahun. Dot angsuran sebesar 4.200.000 rupiah per bulan. Walu jadwal Natal dohot pangisikur. Desember 2025 Natal remaja pengisikur inagrasia dohot ama Joshua. Tanggal 22 Desember 2025 kegiatan Natal Paroma pengisikur NHKBP dohot Ina Hanna. Tik-tik tambahan kalender dohot buku pesanan nungasahat asa dipangi dobe batu situ awek masing-masing songoni mah tik-tik nama asa diuriata horas madi hita salutna Kur lansia.
tabuji matu hata marhite denor wapulu mamuka senet sada uhut mata pasal piliata sada dot sadabi. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata di hita di minggu tasadarion. Minggu Advent na paupaton. Manang Advent na parpudi. Ada orang so pesta hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Imasian barita na uli na sinura ni Apostel Lukas biddu sada. Mamuka maisyan ayat 17 saha 70 sia. Ada orang so hujahahut tu hita amang dohotinang odope parjulo sahali iba marjamita di perminggota. Alani pinatadahom majuatong diri. Asabuyan non songgop hata ni Tuhan na pinabotohoni. Di hari 30 November na salpu nung nga diujakon hami nito nga tonga ni huriat taon au padita pitu saor halomoan sinaga
Molo akadonga madok si Seven inna. Dangalana tanggal pitu tubu, dang bulap pitu, dang anak papituhon. Alania hadoi bain na tuatui guar husi pitu, ala tubu di pacur na pitu, tarutung. Jadi molo hudok unik na, ma unik matong ate. Adong do tong sahalak marguar si pacur, tong sian hutai. Marganay baho tongalani idoy di bayan na toras na iba na si pacur bayan na toras suaw si pitu dia unik na rapat dita hamin na duan wae si pacuro padita dotong padita ni hagabibi pacur na ibaho alay dakyaro be habi pajupang au pajupang niat tabu ma ade paditahian na toras na di pacur na bituon padita na ibaho di ba may anak na si pacur tong mapadita di sa daguar na bersejarah may di hami nunga mga boru hami amang dohotinang boru ni Rajay boru siagian sian Matio Balige jalanunga di basa-basa hotuha di hami dua danak sada may bawa nunga kalas sada SMA jala sada boru kalas onom SD molo dai nang pagitubu isod don waeng tong rabdohot hita marminggu ala rodo siap bona pasugit pataruhok kami tuci mahyon lasier rohana boru sitohang jumolo adong iso marga sitohang horas madiak katulangi opuku boru pola dohot tu sita he tak pola de boru tabba molo inang simatuaku boru tabunan molo dong tong marga tabunan batong matulang ya deh ay tulang ninat tapi tong do tulang niba abe molo tulang niba dak tulang ninat ta imajora partinada singkat molo no bagasan no boy ma dia kapar saurat ta sigano pare ati amang dohotinang alani atas nama keluarga upasahat hayu matuhita horas madihita saluhutna no aing tapai hutihut mahatani debata dihita barita nauli na sinuran ni apostel Lukas bidusada ayat 67 saha 70 sia songonom madidog disi ede puji-pujian ni si Sakarias goktod di parabadia ma si Sakarias amanai gabe manuri rangi ma pinuji ma Tuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala di patupa haluonna di patidang do dihita taduk haluaon di bagas ni si Daud naposonai obartu na hinatahon na marhite sian soaran yakka panurirangna nabadiai sian narobi haluaon siya nakamusuta dohos siya tangan niya ka na makkosomihita laho mangasi akka amata marningot padanna nabadiyay ima uwarina naniwarihon na di si Abraham amatay pabualehonon na to hita asa hita marhalado di adopan nai sopola marhabia rabbe dung malua hita siya tangan niya kamusu marhabadiaw jala marhatikoran di adopan nai saliling hita mangulu iyaho anaha targoar ma panurirang na ni nasutibul ay patujolo ni mohi ni Tuhanidoho paturehon akka dalanna laho patadaho tubangsona haluaon marhite sian hasesaan ni dosa nasida hinorhon ni pangasi ini debatatta ay binahen ni ido ro na bisar siya gijangi manopot hita laho sumodangi akka na hudul di bagasan hahulumon akka nanilingguman ni hamatean patongoton lakata tudalan hadameon wala ni masahat na
Ama nami inanami ruas na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Takas do naking didok ia judul ni turpukon. Ima edde puji-pujian ni si Sakarias. Ise do si Sakarias ima ama ni si Yohanes Padidi. Manang Yohanes Pembaptis. Buasa maredde ibana. Adong boto? Na pasti alanong do las di rohate. Molo maredde sa sahalak. Ima molo tapar rohahon ano tasah dito nga ni bagasta. Buasa maredde panurirang Sakarias. Alanung nga sorang be si Yohanes Padidi. Jalanung nga boy be muse si Sakarias amanay makkatay. Nasubuhiad dohoro makkatay daw. Alaniah ternyata nga matua si Sakarias dohot ripena si Elizabeth. Baru pero suru-suruan di debata pa botohon. Iya ho Sakarias dohot Elizabeth. Tubu-tubuan ma ho Elizabeth. Jala lehonon ni debata ma tuhamu sada danak. Habero masih Sakarias nang matuai. Dohot ripena si Elizabeth. Idia mamasay. Inna nasida. Dang mungkib bay. Ay takas do ni dok di bidusada ayat na sebelum na di patorang di si naholdo anggo si Elizabeth. Mandul di bahasa Indonesia. Naholdo ibana. Bukan hanya tua. Ngama tua hol muse. Lapatan nadang mungkib be tubuh-tubuhan. Alani do dak porsia ibana di baga-baga ni suruh-suruhan ni. Idia maparjadi ni inin na. Gabi ho na do si Sakarias moloso porsea ho. Mulai sa dario sa tunatubuan no dadanaki tukso boy ho makkatay. Bisu may di bahasa Indonesia. Engkau akan bisu. Jala bisu masih Sakarias sa leleng. Siya bulan berarti iya teh. Sa leleng mardinggad daging ripena si Elizabeth. Duk pesorang masih Yohanes Padidi. Nga di bahasa-bahasa hudde batabe. Diari pawaluhon. Ido somal na di hala Israel. Dibuang madakdanaki tuadopan di malim. Asa disunat. Molohitan waeng asa terdiri may. Ibuang matu asa disunat. Jala di silo di baik guarna. Ale Roma kasih solhona. Disukum masih Elizabeth. Isi do baik nomu guarna dakdanaki. Itorhatop dia lusi ibana si Yohanes. Dang dibagi si Sakarias dobe. Roma akan atau Robi bahasa si Yohanes. Apalagi ke keluarga dekat kan? Idok. Senajulu dang anong guar ni uputasian sudu perjulu namar guar si Yohanes. Sedih do rapok mo guarin na. Bahasa dang si Sakarias somal do dinasida guar ni among na dipaturud do tu guar ni yanakon na jimolo si Sakarias among na boy do si Sakarias muse anak kon na doho pahupuna lay itabay mauti nae manang na si Sakarias on. So nido si Herodes kan? Herodes agungin na. Margeleng ma Herodes Agripa. Herodes doho na asing. Gudang guar Herodes. Tarsongani marupani. Basa adak si Sakarias bayanomu. Innak kasi solho na. Baido na roh turo hakku dilok. Suru-suruan ni Tuhani. Inna. Dungi Roma muse si Sakarias amani si Yohanes. Dang boy do pe ibana makkatay tikini. Ay menurut mu isi do bayanomu guarni dakdanakon. Innaka si solhot. Ala subuh ibana makkatay do pe dipangido ma batu tulis. Batu naboy guritonon. Di guritom madisi Yohanes. Hola di gurito ni Peter boy may ibana makkatahon. Yohanes ito rin na ibana. Di si di guriton. Manangahape na sukot tiyan di bagasan aru-aruna ubay subuh ibana makkatay malua. Gabi boy ba imana makkatay mulai tikini. Ido amang doho tinang ubay na itor marende puji-puji ang si Sakarias. Takas na kingido ya onok pulupitu. Goktod di parbadia ma si Sakarias amanai ima amani si Yohanes Padidi. Gabe manurirangi manin na manurirangi ba ibana.
Ano na nangidot ta siya non na perjulo, ima, gudang do halak, tung dapok naka keberhasilan, dicapai banyak keberhasilan. Alina perjulo tur diulahon, pasangapo diri na sendiri. Alay ang ko si Zakarias daw. Holan di sidi buka de bata pamangan na buhi makatay. Itor marede edde puji-puji aduna perjolo haruar. Sian bagasan ate-atena sian pamangan na. Dang penyesalan, dang ungut-ungut. Nga matua si Zakarias doho si Elizabeth. Nga matchay hatchid di pahilala na sida ay molo dang marianakon bangso Israel itong dileay si tutuloy. Tarsarupa do tong hita dohot halak bata kate. Molo pola sada keluarga sa tunametua dang adong ianakon. Buy dohono na dong dora ila tersendiri di si dia kapar sauran na. Na wadu hate dangin non ni jolma. Lapatan na manaon ila do si Zakarias doho si Elizabeth nasa ililing mak. Tidak dihargai, itu pasti. Tidak didengarkan kata-katanya, itu pasti. Alay holan di sini dok debata. Marianakkom manasida, jalasanga di uhum debata si Zakarias. O surah rahita irok songoni, ay naliling may Tuhan, langit tota. Nga naliling, nga jolo matua iba sarong yanakon, tarhona rupe muse di bayan iba jolo bisu, malapatan ni. Langit non niya di ba? Subuhi mamakatay sa liling siya bulan. Ay buo tok tanda tanjaw tok kanatoro. Basa tok pubisu si Zakarias so dangin naon na. Tok pudang buhi makatay. Patorak ko nipe nang buhi ba na. Ay subuhi makatay. Buhi do aturan na marungutungut iba na. Ngaliling ibek ko Tuhan songono partinaonan. Ibek ko musya urang buhi makatay. Nawano maksud mo inon na. Tetapi tidak. Dangi diulay iba na. Hola disi ba na buhi makatay dang diingok besude na haciti dang diingok besude uhuman ni debatan na tuiba na itor dipuji ba na do debata puji-pujian hasanga pun madi debatanin na mared de ba na huhut manuri rangi aha maisi ni panuri rangon nai ido majo imajo taida na perjolo na king dirok ma di ayat 62 Pinuji matuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Ini adalah pengakuan daripada Zakarias. Terpujilah Tuhan sebab Tuhan melawat umatnya. Ditopot do bangsonai jala dipatupa haluaonna. Ternyata amang kainang nanaingi paingoton na tuhita siya trupukon. Tuhan itu tidak jauh. Dang dahu di bata. Alai macai jonok do. Jala tuat do ibana tu portibion. Lahu manopot bangsonai. Harui dilehod do anak na Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Manopot akka jolma pardosai. Alai na jut kan. Kita na merasa jauh siat di bata. Saya tahilala. Itong nadaw ma di bataon. Didi edu de batao. Apalagi mamolo ngaroak ka parsorion, ngaroak ka parukilon. Songon namoro ak kasidabu-dabuan. Songon dalam jukat akayanakon, nawaro naeng. Naswadong do marlapatan na marmingguon, da songoni do juk suku-sukuta. Naswadong do be lapatan na martuhanon. Macay daw Tuhani. Hape ternyata di do marhide-hide trupukon, Tuhan turun datang melawat umatnya. Jalaboy do tartiho ni ternyata manang songod dia pe balgani parsuryot tadi portibion. Tuhan tahu kok. Di boto de batadoi. Manang nausa dia godang pe ilu-ilutta. Di namadalani nguluon ala ni gudang ni akka parsurion. Di boto de batadoi. Manang songod dia pe akka habut ni rohatta. Do ni rohatta namadalani nguluon. Di boto de batadoi. Holani porsia do hita na jonok Tuhani idon wae sirenuk konoton. Porsia do hita na rodo de bata
manopot bangsonai, jangan sampai tidak percaya. Jangan sampai Tuhan menghukum seperti dia menghukum Zakarias. Ala soporse anak kisi Zakarias diuhum maibana marhite nasubui marpakuling. Unang sanga songoni hita diuhum debata alarak porsea hita tu ibana. Anani toktong mahita porsea dihuaso ni debata dohot di panarihonon na pangaramotion na di nguluta. Namangihut mo siya amang dohotinang ahamay sini panurirangon ni si Zakarias di Roma dia onok pulusiyai di patidang dorihita taduk haluaon di bagasan ni si Daud na posonai asamarhua mangalehon haluaon siya nakamusutta doho siya tangan niyaka namak kosomi jolmai namak kosomi hita. Jadi Allah akan membangkitkan tanduk keselamatan bagi umatnya. Moloi dok tanduk dison lambang ni kekuatan doi. Ay ganuk binatang na martaduk ima binatang na nagugu. Tanduk adalah senjata bagi hewan yang memilikinya untuk melawan musuh-musuhnya. Atong molo dipadiri debatano tanduk haluau dihita. Namar lapata doi dilehot debatano haguguon. Laho mengadobi musuta. Dan ini adalah bukti kasih Tuhan. Odona na ing paingoton na tong marhiti Advent na paupatonon. Ay masing-masing Advent kan itu ada intinya atau penekanan tersendiri. Molo Advent parjulu pakiri may. Molo pepa duahon dame. Ape patuluhon las ni roha. Jal Advent paupaton na parpudi holong. Holong ni debata tuak kabangsonai om mabukti na roy bana manopot jala dipadiri taduk nagabi hagugu dihita om masih jahat talahu madala ni ngulut taon boy mata ibarat tong ngulut taon songon molohea tabigi taboto do jorat ni binatang jorat ni hewan liar na dong ditobak. Ano bahasa Indonesia ini jorat amang inang. Perangkap ya, perangkap. Jorat. Molo terjorat sada-sada binatang ditobak di hutan. Jorat na betul-betul lu dadang, jorat na longgar-longgar. Boy do pay malua. Boy, ale dengan cara bagaimana? Baik ko berjuang ibana. Ale ko ponggol mah Pak Nai, molo soponggol, besi matoru si bana, molo jorak duda, molo borak jorak na betul-betul lo. Boy dotong malua alai kon na dong majol malaho, paluahon minimal napuna jorati. Roma manikir kan, dibereng majorak ong ada apa be, aili, ningom majo, aili, babi hutan, dapot. Asa malua isi jorati, be kon napuna jorato do, paluahon. Songonido nang nakisi Zakariasi. Jorak doi nadi aru-aruna nama bani bana dang bui makkatai. Alai las debatado mabuat mangupati gabi bui bana musia makkatai. Asana neng dohonon namang dohotinang kita mungkin sudah terjerat dalam hidup kita ini. Ni jorat ni aha, dijorat akka hamaolon, dijorat akka hisap-hisap ni daging, dijorat akka hapogosod dohot lanak kana asigi, dijorat akka hajukaton ya kada danak yakim mahita. Holas sadaro na buhay paluahoni. Dang hita. Molo hita do laho paluahoni. Resiko berbahaya. Iko ponggol ma. Di ba siap pamataktay. Molo mangarut taro hita. Alik konisi do paluahoni. Holat di bata. Alani molo songo dia pe balgan ya kapar soryota. Panggil Tuhan. Berserulah kepada Tuhan. Dia akan datang melawat. Rolo ibana manopot bangsonai paluon nama. Songoni do bangsa Israel ay terbuang manasida sadiling 70 tahun di masa ni akapanuirang na barjului. Alay alamarhiti akapanuirang di paingot nasida jauh-jauh tu debata. Laos debata do na paluahon nasida. Molo bangsa Israel diri do berusaha paluahon dirina tidak akan bisa. Bangsa Israel pernah mencoba bersekutu dengan Mesir. Bersekutu dengan Asyur bekerja sama.
Alay tuk subuh do. Gabe mara do naro. Lam tabba uhuman ni debata. Duppe jojo na sida tu debata. Gabe Roma pangurupio. Atong nagtaluluy hagogo nasing. Mandala ni ngulut taon. Holad debata do. Natuk palua hok kita. Sian sudia kajorat na maborati hita dito nga ni ngulut taon. Namangihut hamang do hotinang na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Macetakas do tong isi ni panurirangon ni si Zakarias di turupukon. Pabuwa debata tayi ima debata na tong ingot di padan naung niwarihon na. Ayat 72. Laho mangasihi akamata marningot padan na nabadiyay. Ima warina na niwarihon na di si Abraham. Allah pernah berjanji kepada Abraham bahwa Abraham akan dijadikan menjadi bapa orang percaya, bangsa yang besar, gabi bangsa na bulun. Jala diingot di batadui, saharo di seliling-liling na. Odo na gabi sitiopan hagugod di hita bahwa Tuhan tidak pernah lupa akan janjinya kepada manusia. Tetapi yang sering terjadi adalah sebaliknya. Kita yang sering lupa akan janji Allah itu kepada kita, dan kita juga sering lupa janji kita kepada Tuhan. HP nak kaya lupa HP debata dijajinai. Holani ikor ready hita pai mahon. Unang mamaksa. Beda do tikki ni Tuhani, waktu ni Tuhani, tu waktu ni jolma. Waktu Tuhan dengan waktu manusia itu berbeda. Kadang bagi kita waktu Tuhan itu terlalu cepat. Tetapi kadang juga terlalu lambat. Ale molo di Tuhani sendiri, dangarong na pahatopu, dangarong na palabatu. Alay ngadiaturhon tepat waktu doi. Alania kamang dohotinang na hinaulongan ni Yesus Kristus ra godang dohita na maima dijaji ni Tuhani ate. Adong dohamu kamang dohotinang na maima ho jaji ni Tuhani isarana ngamar tau ni bana marsahid dang marna malum. Dia menantikan janji Tuhan. Adong do ramuse siak kitaon ngatung masih hol situ tu rohana berhasil manias sudiakka geleng na ake anak konna. Mungkin remaja na poso bulung sudah bertahun-tahun menantikan adalah pekerjaan yang mapan. Dapo mani anak karokap nito dia teh dohla nak kana asingi. Naneng paingoton na tu hita apapun yang kita nantikan dari Tuhan, Tuhan pasti kabulkan. Lehonon ni Tuhan ini, Tuhan tidak pernah mengingkar janji. Asalkan kita mau dengan setia menanti. Unang atong itor marungutungut dak saubei. Itorin narupani. Kolak kata namai hatani Tuhani. Zakarias dan Elisabeth sudah sangat tua dan mandul. Tapi karena Tuhan berbicara, Tuhan memberikan anugerah dalam kehidupan mereka. Namangi humusi amang dohotinang na menarik siya turpukon. Si Yohanes padiri ima nagabi patujolo ni haroro ni Kristus doate. Jojo di tabigi. Yohanes Pembaptis adalah perintis jalan juru selamat. Dia yang merintis jalan. Marhite-hite na marsuara ibana. Bertobatlah, kerajaan Allah sudah dekat. Jalanung ngadi wari hokyani. Maceleling siyan na julo. Lapatan na boy do sada kebanggaan on tu ama na dohot ina na si Zakarias do Elisabeth. Babu ageleng na ima gabi si totas nabur di haror ni Kristusi. Ini bisa menjadi peluang kesombongan pribadi. Anakku lo, gelekku bah. Si totas nabur, sibuk kedalan. Haroro ni Kristusi, isi hamu adong anak komuna songoni, kaboy do songoni, gabi margijang ni roha. Alaya hado diula si Zakarias doho Elisabeth di paingo do geleng nai. Takas do naking di do ayat 70 nami. Iya ho anaha. Hai anakku, targoar ma panuirang ni nasutibuli maho. Patujolo ni bohini Tuhan idoho. Patureho nak kadalan na. Alaya 77 mandok.
laho patadaho tu bangsona haluaon marhite sian hasesani dosa nasida dan selanjutnya. Lapatan na si Zakarias doho Elisabet mengingatkan anaknya Yohanes Pembaptis bahwa engkau adalah alat Tuhan. Ula-ula ni debata doho jaladang ho Mesiasi dipaingok doi. Dakko Mesiasi. Alai si totas dalan ni Mesiasi doho jala ulaummu patadaho tu bangsona memperkenalkan keselamatan. Siapa itu keselamatan? Yesus Kristus. Babuahon juru selamati ima Kristus naneng roidoho dangho juru selamati. Lapatan na ulahom ma ulaon ni debatan ang pinasahat na tuho. Ido po dani natoras na si Zakarias do Elisabet tu si Yohanes Padidi. Amang doho tinang na hinahulungan ni Jesus Kristus piga masyan natoras dihita halak batak na mamuday geleng na songoni. Ho anaha diliw debata pe ulaw mito ho laho mangula ulaw las ni rohado patadahon pabuah-buahon mamaritahon Jesus Kristus si paluay ho. Ataukah kita sudah terjebak ngalalap kita memang tapi kiri roh keberhasilan yak kadana kate apalagi mazaman nuaingon napaksaan na toras tuak kageleng na SD dope ngai paksai ikol les bahasa Inggris maho, les matematika maho, les IPA maho, les fisika maho, sudi les sampai sutar tuh ni geleng non nama aja mau pak mula sa sekolah kan ikol les musaya mulai jam 5 saat 7 jam 2 morning so binoto biar 3 begelengi istirahat dungi simpe pesongoni les ilului persikolan nau jago nau marga nau dinggan saat itu SMA pe sonang gudi rupi baru rupi masuk ngatur kamu nanti harus jurusan IPA inna muse asa gabe dokter ho inna dinggan dunia ni ate molo dokter ibana balas ni roha doi naturas na kan dungi sau ma dokter anak kon na yatong sau ma kana berhasil ningom majo piga mana toras na etor paingoton ulaw mi di pasah debata lahu pasang apun ibana doda manang itor di poday na toras do to ema ngapi jaba behokan nga dokter behoy nang amang malo-malo mahuda papungu-pungu artam manang itorido dari poday hon na toras papungu-pungu diho asadongan nomu sibe nomu pasikolahon gelengmu asadong mu se pakyommu medelani nguluon ra gudang do na songoni ati itorido ipudahon malo-malo hoda papungu-punguhon jangan boros inna musieto jangan boros hemat piga masyan na torasi na tormadok kulahon ulawmi di bagasa biar tu debata di pasah debata itu holaho pasangapon debata do odo gabe si paingot tu hita kamang do tinang lumobi makana toras unang lupa hita paingot to nakka gelekta akaya nakota akapo parata asa songon si Zakarias doho si Elisabet nang penang dilehod debata ya nakon tu nasida alih hatop do dipelihon nasida ya nakon nasidai tu ulaun ni debata mereka serahkan anak itu mengerjakan pekerjaan Allah yang luar biasa gabe si Yohanes Padidi maibana mangulahon lomon ni rohani debata alani amang doho tinang na inaulongan ni Tuhan Yesus Kristus Oma minggu Advent na paupaton manang Advent na parpudi di hita. Adorang so tapes tahun ari hatudubu ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Kiranya persiapan kita semakin sempurna. Sempurna maka pangaradiota. Sempurna maka haporsiaon doho pakirimota. Jala sempurna ma haguguota marhite hatana. Asabui margugu hita madalani nguluta buita bulus tahun 2025 on mamul madalani 2026 martang yang mahita pinuji pinasanga maguarmu ali Jehovah Tuhan nami natoktong mangaramu tingulu nami sa hatutikyon di minggu Advent na paupatonon nganaing sikop niyan pangaradion nami manomunomu haroro ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion marhite atutubuna
nanaing pesta honon nami. Di buhali hatam dohami Tuhan, babua debatana sutibul, debatana toktong marasini roha, Tuhami akan porsea, rodo ho manopot akka bangsom, paluahon nasida siya nakka hamaolon, hakka hasusaan dohot musu nasida be. Gudang Tuhan nabui majorat hami di pardalanan ningulu namion. Gabi subuhi hami mardalan dohot denggan. Ay di ihoti si majojak nami. Gabi morul nang hakka haporsyon nami. Ima marhiti akka hamaolon ningulu. Hasusaan dohot lanak kana asingi. Alay nung nga robe ho manopot bangsomi manopot hami. Nung nga di palua hobi suri akka namang ihoti akka na majorat ngulu nami. Gabi marhaguguok kami. Atong sa ilang porsya mahami di haguguom mo. Jala buhay hami mamaking ulo nami ho Bartolomeo ni Roham. Akapasupasum na hujalo hami Tuhan. Asa hupake hami mailah ho pasangap ng guar mo na badiyay. Asa lamar sangap guar mo marhiti sudi akaparngulon nami. Pasu-pasu ruas ni huriam na dong di HKBP Jalan Lurahon. Siyan na me satu nama godang. Pargugoy di sudiak ka ulaw nasida. Songoninang sudiak ka pakubasyon ni huriam. Loas mamardalan ho Bartolomeo ni Roham. Gabi hasangapon hamuliaw di guarmo. Pasupasok ka naposom na makubasi huriam rap dohot parhalado. Asatung di bagasan gugo na siya ko makubasi huriamon. Atau sahat diho mahami Tuhan. Jalo tangyang nami di bagasan Kristus Jesus mauliate madiho. Amin. Marede mahita muse hud matapasahat piliata na padua hud tujolo dohot dana sosial huria.
tatang yakom ma peleata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohon na sana ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwab na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parahasya kami pelianon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan ami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di banua gijang, say pinarbadi ama gowarmu, say ro maharajaomu, say saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodak ko Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.